Sí. Nosso camelo vai ganhar! Olha o camelo, olha o camelo! Nosso camelo vai ganhar! Daquele camelo ali! Daquele camelinho aí! Ai, você é uma... And who's the winner? Yeah, is go. Neymar. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leaving.